Weta musewo. Wano wetulaga. Weta musewo. Sesi papa awo omulomo ori buto waweyewo. Bakuwe silingi utime khwidukaku. O papa, bali ango ano tsinyenyi nga wamanyile. Uri nalya tsingalanga umpe silingi tsengule buto. Nenyo mwaba shina ni buto ango ano. Wanga ukula buto bari waweyo. Ukula buto bari waweyo. Munyo mubisi. Papa mbali wali uleba omundu omuchamu. Ahamba. Ukulowa bisatu. Ungobosele bibili. Ndungobosele sinze. Bibili. Ate omuwe mawo mulomo oramala ewiki. Ambasa mulimbo silingi mbuta khubisala. Papa wata musewo. Ari buto wa silingi bisatu amala aryene ewiki. Kumanya wamulobele. That is a miracle. Weta musewo. Suta buto yomukobesa widuka bakhuwe bisatu byesondere. Nga binywamo sikala. Papa nenga wakama hubonabonesa omukhana womundu uyu shina. Uno lwanalo. Mawo mwene niye sukhulanga ori umukhana womundu uyu. O papa, alisi byoleye indi khucha urekukha ni mayi. Can it happen? Ulebe.